Chabwino tikulandireni soni pano pa program yanu ya chuchuchu wa moyo Tingatani pa Code Online TV yamwe timakhala di Bishop WC CW Cindy Charles W Watson Kabenga yes ndeni makati kuunikirana tikumauzana kuti kodi moyo tingamaugwire motani nde wiki yatha tinayimira banja pamene timakamba za zifukwa zomwe zingapezeka kuti ma divorce achuluka kwambiri Bishop and ifeyo kumbali yathu timakamba zinthu zomwe tikuona kuti zikukhuza kwambiri mu society zikusokoneza kwambiri mu society nde wiki yatha timapereka zifukwa zomwe azimayi ngati mwina simunaonere program yo tingoyipanga round up kuti azimayi nkhani yoma pezeka kuti asiya kupanga mwina tizinthu zina ngati masaji azimayi amuzolowera mamuna wake amuzolowera mamuna wake kudalira ukongola kwake udalira ukongola kwake leta amuna ajapezeka kuti ali komwe kundilande nkatikati kwa safalawo kukanyumba kopanda chipinda anthu nkupata mambo apenga misala akufuna chani kwa safalawo ku Zambia abambo akungosatira kuti azikafinyidwa pasana ndi kuasendera kachinango basi ndi kuavula sokosi basi anthu okongola zikwakanika amakhala makeup azolowera English yalowa kwambiri ali I just take off your socks yourself you know something like that basi akakhala basi kupoda wewe mambo ndo opsha safunika kunzolowera chabwino ndiponso wiki yatha ndikakumbukira bwino munazakamba chichewa chokuti anthu sakonda kuchikambakamba chokuti azimuna ngagalu munakambaso choncho kuti there is a man in a man kuti ngati mwamunayo muli chomwe sichimafuna kungokhala basi kumuona nzimayi kuti chimafuna atenge wina aliyense siyana kwa zibambo is how to control a man in a man ndimene tinanenera ndelero tikupitiriza motene lero Bishop ndinabwera ndi nkhani yomwe ndikunena kuti kodi anthu amene akwatirana kumene chifamu ina izizi zakapezeka kuti zakayambisaso mapokoso kumene kuko akukwatira kumene basi wina akukatenga azibalake uku winanso akukatenga azibalake uku tiye naoni chimenechi chimachiona bwanji sichimamenya gwedegwede mbanjamu. That is a problem in Africa. Komanso kaja zina ngati kwathu Malawi kuno kuli makaja ena they believe zimene zozo kwambiri kuti ana angotengana kumene afuna akayambe moyo koma kwaunjikira chibalatu utenge ng'ono wakoyi iya koma tenga mwana wache mwalicho koma uyu zukulu wako zikakhala naye akuti azikathandiza kuchapa mbali iya kuti chani so anthu mukungoyamba kumene simunatolere tisinthu banja ladzaza kale you see so zimene zija zimabweretsa mavuto ochuluka kwambiri kusezo ndikavuto ndithu. That is the problem. Imene anthu sawo noti ndivuto chifukwa cha kacha timaonesa ngati sivuto koma kumene kukulowera kuzukunkana masinta koma no that is a problem even zolemba ntchito gonera ku nyumba kutsogolo tikupita kuzukunkana machepa chifukwa zabweretsaso mavuto ena zolemba antchito ogonera ku nyumba ayi imeneyo ndinkanina yomwina ndikoza kuigwira lero tiphatikiza so tikunena na sindi banja likachuluka okay nyamata nisikana kwatirana akuti akulemba medi wacha nyamata nisikana kwatirana kumene nde nyamata akutenga mzukulu wake udzakhala naye wankaziswa kuti wakatenga kwa neneso ntenga mwana ntenga kwathu musandionjeze what is happening here it's like kuti sitingamba khale pano dzungo support akwanu okha ineso akwathu akeneka atani support na mayamba kale kukamba za support yet anthu inuyo simunamange bond ya moyo yeni mwangodzuwana kumene ulendo wangu yambika kumene simudzwa ati muyenda bwanji mwamba kalobweresa mavuto amene kunalibeka chichitika ndija ni nkhondo yokhawika kutsogozi mwaona so ndetu kuzaonjeza so ntchito pati pompo kabanja kokuti ni mwana yemwe mulibemo timasowa nzeru nthawi zina makaja athuwa amationongera zinthu zimene sizimayeneka kuonongeka
like kuti tikusatira kacha komano tikuononga zinthu zina banja nkumavuta nkumapita ndi tukuphiri nkumakapemphera banja likuvuta kavuto kali nyumba momo ori mukhoza ukakhonza program imene ilipo situfuna kuvomereza kuti life ya lero siyakale ndiyo siyana lero zinthu zinasintha kwambiri lelolo ndikalekale ndiziwiri zosiyana andinene manena kuti ngati iwe uli ndikuthekera kuthandiza mzukulu wako mai yake ali moyo bambo yake ali moyo iwe wakwatira kumene tamuze mchemwalo wakoyo kuti mwana ngati musowa fees ndidzi musapota koma muzikhala naye anambereka okha yasalemere sure ine panopo sindifuna kai mwana wa munthu chifika panopo sindabereka ndeza kale katoti matiberekesa ndisana bereke isakale competition wankazara kati ngakaula kwa wamamuna that is the highest level ya umbuli pakuchita zinthu mukumvatu zimenezo kunena kuti anthu ngati makwatira kumene tazipasani kaye space nokha muzigayire kaye space nokha mukazigayira space nokha nkukhala banja nkukhala ndithu lolongosoka bwinobwino zinazi zikamavuta zimakhala kuti tikuziyamba dala izo chimene chimachitika iweyo kamabwera upeza kuti mkazi wako akafuna kutuma akungotuma mwana wakwanocha wakunyumba kena mwana wajawamba mwana wachitira mkazi uja mwana ukuchokera bati ponata akafuna kutuma sakutuma Christopher angungotuma Christina nde Christina watopa nanga uyu simukuntuma banja ndio wa mwana sinanga uyu amakhandi chijamba zobe chako ndi chako ndi amakhandi chijatu uyu yamakhandi uflow yankhambe somanga ndi anti yake sanga iwe ungandiyankhe zimenezo iwe pamene uyu kuti ankhe zomwezo wemba mwalu ndiye usankhulako mayona ndetsi makanga kuti ankola kabere every time akumva ma issues andani a Christina koma a Crispin sakutani sakwamva ndeleta Christina wamba kuza mai yake amene ali moyo amene ali achamala kawo kena uyu ndi achamala kambo koka mundizunzira mwana kazo anu ndozunzi nayeso uyu akanena kwawo nayeso pamene achamala yake atandi banja lawo kulibe amene akusunga angosunga anake okha ine ndalakwa kukwatira kumene kuti mundu unjikire nkhondozi vuto si anthu vuto ni ndani ndife amene tangotenga nafe chifukati kanata kukhala ni mfundo zathu zoyendesera banja lathu komano lero tangoliyamba kumene takawola lero ine ake anawa afuna aone kuti tapitisa ana athu kuja akukhala moyo wota ichabwino ndiye pamene tikupitirira mu segment yachiwiri ndifuna tikhale tikuona zinthu zingapo zokuti mamedi nkhani ya mamedi komanso antchito a nyumba ena amene amakhala achizimbabwe kuti imene iyi tingayisanje bwanji kusanja kwake tikuyenera tisanje kotali chifukwa yabweresatu nkhani zitali kwambiri yabweresa nkhani zitali kumapezeka kuti nyumba muja wabwerano kuti siamomo ya siamwino wake wa mmodzi nditakhala ndipompo pamene tikupitiriza program yathu. Hello Malawi, this is your girl Hyoko and you're watching The Code TV. Yes, my Panoba Bishop tikukamba nkhani ya antchito a nyumba tingoyipanga choncho kaimene makamba chizungu mamedi muchaka imatanthauza yani chizungucho nkhani ya mwango kwatirana kumene kapena ndi banja apa ndeti aphatikiza okwatirana kumene kapena banja lake kukhala ndi wantchito zimangotengera mwene wake wa nyumba yakhala okhwima mutu akakhala osakhwima mutu wantchito amapanga dominate china chilichonse ndaka mapanga ndi okay kulazima yena akalemba wantchito ngati panali kesi ina wantchito amakhoza kuchapa mapante abambo
masokosi abamba mabox abamba mafest abamba andi abambo akafuna kuti avale wantchito jana amene ameta kusankha tizomwe avale atati ndizizi kusiyana amayiwo ali busy ndi ku office chicho sasira wantchito ndio kusoweza uro wantchito akamachapa mapanti abambo amachita amaganiza atu kuti kwa mapanti amene sikulina ndizaone chomwe amaseka ndipo sikuti soti wanzi kutengera wantchito zungotengerana abambo pona ti nyumba ino amene akutisamala nduti ndesangambo samala kuthera pazovala akweneka asamale mpaka pansana mwayona so ainake wapomadzalira kuti mpaka na wantchito sasambayu kuti osasamba ndi amene eno akusamba ino osamba ndi chisamaliro banja si wantchito mukumvano zimenezo akuti banja si wantchito mukamaza segula maso azakhala kuti wantchito ndi amene akupanga mabanjidwe nonso pano nyumbamo nepa paleba office namva zimayo kambirana akuti iyi ni magwira ntchito kwina kwake ndeni kavala bwinobwino dress yabwino kapena skirt amayi wamabwera takavale zina ndeni makavala chidresi chabe mtima waye komano ndikapita kwathu ndeni machena so anthu amene ajawo akamavala zimadresi zitali zooneka ngati zikukhwekhwerezeka so damakati muti muchaso ndi choncho mkati muchamakha muti muli staff ina izizi ndizongosungira ntchito tapezepo kuti apeze drama komano akamayang'ana madzoto pamudzi pano amayi ndi opusa hotere amayi ndi hotere tikukamba mavuto ongobweretsa anthu pakhomo okha ukabweretsanso ndikwasira chilichonse kuti wena makhozo tengana okhala nawo ndoti chichosasira nda anawo adzipanga mapitaka ana aja madandolo kwa makolo nkhondo yavuta olo wantchito kusira chine chilichonse ineni maganizo ati nzimayi wa organize amakhozo nati panga chilichonse kungofika ngati amuna ake alipo iyeyo aonetsenso tu kitchen awapanga chilichonse yekha doing everything yeka for the husband kawatopa chotani koma chokudya cha amuna ake alongosole iyeyo aonetsetso ta amuna ngazimene akadya ndizizi ndiopeza munthu ali pa tebulo wantchito abweresa chichonse tenti sambe manja tizidya poti vundu kulambani ino ana aujeni anaphita bwerani idzi ndi chani abambo asamba kale manja inu mungaphike chonchi inu mungandeli manati mayi opusa ndama lipasula banja lake ndi chani because nsedo alibe watsogoza ntchito wasiya banja pambuyo sakutha kupala bajani zomwe tikunena kuti nkhani iyi ya madivorce pali zinthu tina tomwe sitingangonena kuti ndiziwanda pali zinthu tina tomwe sitingangonena kuti zingofunika kumpingo mavuto amene timapanga tako panopo sitiphatikizapo chiwanda ife chiwanda chikhali chiwanda sichinakwatire munthu chikhale kumbali sichinapange chinkhoso chiwanda sichinapereke lobola mwaimve so tikamati satana chiwanda uli umbuli wa munthu ndizomwe timafuna tizitsuka pati chifukwa apapa ndiyomwe tikukamba nkhani ya ntchito yati ni nkhani ichanena kuti mwapita ku ntchito mwatopa amuna achabwera ayamba ukusisitani inu mukuti ndatopa usiku wapita siku loyamba siku lachiwiri afuna akusisiteni soni ine ndatopa kungo akankhira uko wantchito ali nyumba mommo awawawa ndiye kuti chilako lako pamepapa chikuchulukirabe nde inu mwapita ku ntchito mukumpezano wantchito chano ndi amene wasala ni ndani ndi abambowa ndi amene akwachapira masokosi ndi amene akwachapira mapanti ndi amene akwapanga chilichonse mapeto ake siku linaka abambo achamangonena kuti amamuuza no wantchito chano kuti tapita ukagule panti wanyowani nakasimu ina ake anali akumuzeni ake aone ngati amadamu acho pite ukagule wanyowani uyuyu akamuvala wanyowani ucha ndawa muza kuti bwera kuno chimene chimachitika abambo ajama amba kumamuthokoza wantchito chokuseri ziwoma kwambiri unaphika bwino eko ka 5000 imeneyi uone zochita ndapita ndoti akuwina mtima watsikana kena kwa kuseri kujamba kumvana ina kanyumba amene akuzichira tani akanyumba sakutani sakudziwa ti kulinji nyumba akuigulitsa okha so ababa tikuphatikiza banja lakalekale lokhazikika koma muli wantchito kapena chibale okhala asikana koma munapa nyumba zimayi is not responsible chifukwa to apo bishop musanapitirire olonkhani yonena kuti banja lokhazikika ndi banja la nyowani pabwera mwina achibale
eti ansikanaye amene akuzakhala pabanja zikhoza kupezeka kuti siku lina lake mphako yemwe wakusokonezera njira zafutiratu kodi nkhani nene achitike nani yotere akulu ena amakhandi akazawo ndi anapeza kuti ajerera maso kwa ng'ono wake wamkazi mpakana zinthu kulimba ndithu kumakhala ukubanja alikuyenda koma munako banja sazoti ng'ono wake so alimuti alimomo awiri mpaka abambo adamanga nyumba kwawo kwa mkaziyo kudzera kwa ng'ono wake iye nkazosara osaziwa kungona alikwawo nyumba ikutani ikumangidwa mmene anthu ena amadza munong'oneza kuti wetu akumanga nyumba ija ndi amuna ako kudzera kwa ng'ono wako iye uja kafusa mayi ake fuka mayi ake zimene zamata amaziwa amayi mungaloli ng'ono wanga apange zimenezi ndi amayi jananena kuti mwana wanga ndimadziwa komano nyumba yamangidwa ayi ikanatha kamangidwa kwina ndiyemona kuti kwinako amunako wabwera kwa ng'ono wako ndinangosisiya kuti zimene akadachita ku family ina achitabe family yomwe ndiye kuti wezi umaperewera pena pake umaperewera amazipeza kwa ng'ono wako imagine mayi yangu kala mayi yanga urende mayi yangu kwatawina nyumba mukumva tuzimene zizi tate ndipileke kubuleke mukhale basikai pamene mukuonerapo nkumalingalira nambala yomwe ikudusa basiyo mukhoza kukhala mwina mukukumana ndi zomwe tikukambirana apapazi abishop mukhoza kwayankhula kuti mutani namba pamene ya bishop mukhoza kwayankhula kuti mutani chifukwa anena kalapa si chiwanda zinthu zina zizingofunika nzeru tikepo umunthu yes zinthu zina ziko tate ndipileke kubuleke tibweraso pano pa Code Online TV. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment anytime any place. The Code TV. Pesana bite ubreak timakambirana nkhani yonena kuti mayi anamangisa nyumba kuzera kwa mphake wa munthu kuti zomwe maperewera iwe mphakoyi anali akuziziwa amatha ndi chinthu chopsa kwambiri ukakhala kuti uli pabanja ndikumasiyira zinthu wantchito komaso tisiri kugamba kwa kusira nyumba yonse kuti ng'ono wako ndi wantchito yemwe iwe palibe chimene umapanga amuna ako sumaphikira sumachapira apangira chicho nkhani ndimakhala kuntchito ndimatopa you know I'm always tired ndikamabwera ndatopa azunguta ndazungu amene ndatopa iwe ukhala tired nthawi yokuti apange masaji amuna awo ali busy basi upanga tizala tatalita ndamayika zala zonena kuti sangapire nazo ntchito mpaka na apa ndechiri chose zala zampisa bize masomu zimasisi zampasa bize mano ampasa bize tsitsi ampasa bize nkhope kuti ioneke kuti taikapo ground yabwino zampasa so bize so ndrama zikulowa papa zambiri mbiri koma responsibility ya nyumba yosira mamuna yake kuthera pompo zimenezo kutera kwa babaso kwa azibambo ena amene mapezeka kuti mkazi wanu ndi housewife sapita kuntchito olomwina amapita kuntchito yomwe amaweruka mwachangu kaya ku business inuyo ndi amene mmakhala busy kuntchitoko ndikupezeka kuti mwina munalemba wantchito koma wamuna baso chifanya nena kuti mukakhala kuti imazakhala ya Joseph ninkazo poti amakapempha no amayeto achimwene olomukuoneka ngati akumudzi
Koma zikuoneka ngati munthu ungondisangalasa. Mungondisangalasa. Nde si Joseph etuyu. Ayi, satawa. Uyu achitolemekeza Ambuye. Kuti pali wa makamu Yehova. Mapemphero ni mapembedzero apa amveka. Uyu satawa. Ndiyeno nkhani ndona kuti banja tikalilowesa china mpwitikiti zosatira zake ndizimene zizi tizimvana kumene koko kuteko pali zina eti munthu sumaziwa zonse chifukwa chake ndikunena kuti nambala mwe makhale kudusa pamene popoyo tazithani kuyankhula ndi abishopu azitha kumakuunikirani ziwiri zitatu chifukwa chonena kuti ikakhala nkhani yosamala mbanja amasamala mbanja simalilime imasamala mbanja ndi tizichito tomwe timati yang'anira pansi china chimene chimafunika nakusiapa tikukamba kwambiri side ya azimayi komano tikambenso side ya azibambo kupewa kumaposa uchiritsa ndipo inoto pena pake ukaona kuti mkazi wako akupanga zoluka mutu muyankhuliretu olo kuti pakhomopo pakuoneka ngati kuti padzadza wanthu ndi problem kuti mwadzadzisapo anthu andi lero zinthu zina sizikulongosoka bwinobwino iwe wamamuna sukuyankhula ukungoona kuti ndidzidziwa chochita because azibambo ambiri amene samalankhula ena ambiri amakhala akudziwa zochita koma ngati ulibe zochita zina open your mouth and say something. You are the administrator of your house. Your wife the manager she's managing the house iwe ndi director titero wa nyumbayo ndiyeno ukakhala chete zinthu siziyendaso koma kuti basi bora tikwasira ma responsibilities awawa siziyenda you see so nakhalapo ndi ana mchemwali choncho aziramu choncho not aziramu azukulu mabrage mkazi wanga akati azuzule anaja mabweza moto ine simungandi akhule pano nabwera fika cha mkolo wanga simunganduze kanthu simunganduze wise ndili pano fika cha mkolo wanga anachita kukwatira iwe inakubwera kumva nkhani yake timazuzula anali ndi asikana makuti ndekuzuzula kuyankha ziti izi wina kuyankha zakena si kumudzitu kudziwa kutosi kapitani nawo latonse tiyene kapiteni skulu alese nimuthandiza komali kuti ayo kumuzi chili chonse uniform whatever tidzithandizana koma mole kumuzi leave me here alone tione kuti chichitike ndena tase kambumba kangaga kakupita kakoso kazipita tate ndikhale ndeti nakhala ndi anthu mujame mmachitira mucha kuti pena muzifunda mablanketi pena muzitani kuoneka kuti muli mukunjoya ndithu so ndi zinthu zonena kuti tikhoza kwathandizana chibale tikhozothandiza chibale tikhozothandiza wina aliyese koma ali ndi wakolo awo ali ndi achemwali athu aja si achemwali athu ndi anawo ayi akakhauti aujenawo anamwalira zimatana kumudziko anthu anatha sanati we can still take these kids to boarding school and support them akacho kwamene kuja abitangara abwere ukadzibwera pa holiday kena kwapite zimathandizira komano mukanena kuti ndesijera moyo wa mtundu wanji zimenezo ndizoona kuti mukhuzoyankhula choncho chifukwa choti kacha yathu ndiyomwe ili muzimene zozo zili ngati kuti azathu azungu they don't do what we do azungu tola kumpeza kuti amadya nsima anaweza nsima ya anthu awiri Stay happy with online food entertainment. Anytime, any place. The God TV.